Tin dóronor ayat telawot goijjí añí. Manúic ele boiccé de baáre bútore tin dhoilla manúic. Hodún murobbi lainor burá manúic, ar kissú endilla juwan, ar kissú óile salor uore boiccé de, maincé haiththa hathi gorer, kissú aisé maiyafuain asé. Dutolar uore sótor maze maiyafuain boiccé. Hodún one kene hoibo? Ikká hodún uçór bútore lamai diyé de. Ode zuwon maze ikká zai. Bahár surot, maikor maárfote añárar maa boin ókkole fúne. Somaz geramor bútore waz. Tin sreni. Hó dhoilla manúic? Ek nombor, há, murobbi. Burá no hoiye abar guccá óibo. Murobbi. Murobbi. Dui nombor, juwan. Tin nombor, maiyafua. Murobbilla uggúa ayat, uggúa hádis. Juwanolla uggúa ayat, uggúa hádis. Maiyafuaindolla uggúa ayat, uggúa hádis. Ekzonolla duwa duwa, tinnúa ayat, tinnúa hádis córif añí telawot goijjí. Kurane Pakor, hádis córif, nobir bani. Hoilam de endilla jozba rakí. Iín zodi fúno, Kurane Pakor maiddome, ei, Habil Kurane. Hálika bori lodde. Asta. Age, hodún tóile burá burí gín hoóne, añára kaicca fakka uggúa biri tiri hái aigói. Hotá burá maincór, kintu juwanottú yó lage. Burá burir hotá maiyafuattú yó lage. Abar juwanor gín hoilé burattú yó lage. Maiyafuar hotá maiyafualla zeén lage, yáttu aró murotfuattú aró beci lage. Honó sreni tin rokká hotáttu bad zai no faribá. Bekkún táiba. Honó burá maincór hotá hoité uçí dekí faribá zattú, ze juwanottú burá no óibo de salti uçá asé. Endilla asé né? Kar no de aiyó? Burá no de kar? Asé? Hone no óiba burá? Hozur endilla bála ocúd háile, aijjó juwanor dóil, dóil táibi de juwan no táibi. Fuli ore dhoóñr ói táibi bútore foc foc. Burá óiba, óibar age burár ham ki dúc asé, sini lor, juwan táite. Abar juwanor hotá buráttu fúna foribó kiyá? Buráye juwani céc gorí aiccé. Ere honó beniyom ham óiye né? Ói táile Allar hañsé touba gorí maf sai gom ói zaibó. Maiyafuar hotá, maiyafua e mozin solon, maiyafualla zeén dorhari, maiyafuar koman dedde morotfua, cámi ók, baf ók, bái ók, taralló dorhar. Ei hísabe maiyafua, morotfua, burá, juwan, sób zonolla hotá dorhar. Murobbi hísabe age burálla ekkán gorí hoói. Manúic burá óile diyan zinis juwan ói zaibo. Hádis corifot asé. Ek nombor, umoror lalsin. Onek bosór goille, dada, onor to bos beci óiye malla, ehón bor beci nai malla. E biyadob, onor asé hotá no hois. Ki bos beci óiye de? Aijjó mote 90 bosór. Aró táibo buli. Lalsi asé. Iggá garir maze ekbar manúic uggúa hoódde, fot uggúa baijjaiyóre derori. Onora sinta no goijjó, Onorare ekkán hóbor hoói, moutoré dhana no foribó, Azrail mara giyé. Añára yá fonná gorí diya. Ki re? Íte hóbor hoçé failo? Azrail mara giyé. Maincé usár gorér. Ó de endilla kene hoó? Hoó de añí hoóidde añár góror maze añár dadar obosta zaiyóre. Kende? Ó de añár dadar boc óiye de 90 bosór. Ehón zaga ekkán bandá lodde aró 50 bosór ólla. E dada zodi Azrail mora hóbor no faito, e ham no goitto. Yíanottú hoóidde onora sinta no goijjó. Bosór lalsi. Ferai foicála manúic. Bura óite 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 górot mori no fare. Óile hospitalot, ar noóile embulensot, ar noóile bidecót. Feline bar gorí di fare. Zaite adá fotót. Zai baade dui din baade. Tui to mori zabi ki buzó. Niyas ór, niyas óiye. Abar ere Singapur giyé aiccé de. Hoó de Allaye zodi sene no fare na, aró táito fare. Umoror lalsi. Bura maincóttu beci. Añáre hoó, maincé hoó de huzur, endilla hoctho gorí kiyólla waz gora fore? Neçi tákon Allah dile. Hoó. Añí hoói de, hom az hom, waz goríbar cómot mori gelé, Allah hoó de tui. Usár goríle Munkar Nakire, ottú aiyór de, Allah diyé de Kuran ibá hoói diyé, ettú añáre dóri loiyé. Pakistanor Mufti Mahmud sáb rahmatullah alaih, ehón Pakistan aiccé de Moulana Fozlur Rahman, Jamiyatul Ulamar sodor, íbar baf. Binnuri Town ekkán madrasa. Ere waz gorédde ere sorkarore zakat don adá óito no. Yíanor dolil der. Adá dolilot forangi. Wazot. Ei hísafe ahéri niyas ecáte dinor maze zouk. E kiyal goríyore Kuran Pakor ekkán mujiza. Hoó cúru goille hotá hoói fari. Foilattú bari ekka hoói no fari. No mate. Ebe foila cúru gorí diya to dhoraila. Dibo tar no matibo mala naki ehón mori zagói. Maze gorí do. Inti hoddúr ke boli do na, ke aina lage ma. Ok, Umar Allah alsi bura hale. Arekkán malor lalsi. Manúic bura óile malor lalsi beci ói. Uçánor maze fóñra kumbari, fóñrar uore boói roiyé bura manúic uggúa. Mosjidor muazzin uggúa zai hoó de, "Akku, onora fóñra arekka do na. Ere ponjaganor maze ekka reki de, ekkana gorí así bolla ehón aní diyum." Ei. Bura íbaye hoó de, "Nai, nai, na. Fóñra no didde." Ei. Fóñra mazi giyé de íbaye hoó de, "One boicco diyum ki?" Fóñra nai hoó de. Biyadobi no goris. Fóñra kessá dile zaibum. Hoó de na. Ekkena gorí no de de, bura maincé beci malor lalsi. Gór bainde bilding, hóroiya asé, Hon gorá lage dé. Ene fori roiyé. Onikka ze hoilé, "Ó bái, onorá hore agen ekka diyó na. Añára mosjidot kam gorí diyé dé." Ó loi aiccé hoilé fori roiyé dé. Fuaye diyé. Eçé aiyóre bura uggúa murale boi roiyé dé. Uçánot. Ibare hoó de na, eçé bóle hora asé, hono hora nái. Tuáñr fuaye hoiyé dé, hono fua no za. Hoó de mosjidot kam goríbolla, hoó de nái no di. Maincé no de dé. Malor lalsi. Bura hále diyan lalsi. Ekkán umoror lalsi. Dui nombor malor lalsi. Ei malor lalsit fori, há, en bábe mal hama de, háram halal forók no gore. Tiañ zibún asé bekkún, tiañ di tiañ lagai maincóre. Foicá ye foicá no hamaile manúic ói no fare. En hoiyóre házare cóte hodún diba en hoi maincóre de. Mosjidor maze moulovi hoó de, hoó de, "Uá, onorá nomaz dua foró de manúic, tiañ di tiañ hamon, endilla házaror uore edún, cótor uore edún, endilla bengkottú tiañr uore tiañ laf diyóre, en lon, in cúdi lenden goron, in háram óibo." In háile no né, illa cúdi lenden goille, hótib sáfe, mosjidor imam sáfe, otóba mojlisor waz goredde, huzur uggúaye beyan goijjé. Kebol háram no, beci marattok sáza dibo. E manúic to sóni no faredde né? Íba ekkena giya mikká balla, neta mikká balla. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. Baikká hotá, hácor moidanot Allah eroimma cúdi lenden gorí, tiañ di tiañ hámaide maincóre hácor moidanot tulíbo de, zine faiyé bangori, fol banai tulíbo. Maincé deilé azu bazu hácor moidanot zine bade manúic, zouk, zouk, zouk. Ói, moi, ei, moror gaula. Añárar dóri, añárattú foran zargói. Hácor moidanot hare hoikká nizai hísab nai. Elaka fele fele gor. Ar zone hoór dite, olai gorédde. Íba hon sóo sai, amar saádde sodori sab. En buddí ola manúic, asó házuka goré, ó duniyait táite, cúdi lenden goré dínore, besa kinar dói, ahol hárai, hálal buzzil. Ahol hárai. Allah hoódde tor aholor hóbor asé. Hácor moidanot zogot biyafi maincór samne tor añí fol banai tuillum. Baikká hotá. Hádis córif. Ó hotá, ó dú báiye oneri, tiañ di tiañ hamai, ar noile nomaz dua, tahajjud óite, icrak óite, Nogorídde hone asé? Yían ekkána guná óile, ei, boi. Manúic saádde. Toba gorí felaiyum deri. Yían bettór guná né, ettór guná no. درهم ربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زنية. Uggúa tiañ zodi cúdi lenden gorí hái, 36 bar zena goijjé fán, yáttu aró boro guná óibo. Nauzubillah no goríba. Arek hádis, الربا 70 جزءا. Cúdi lenden gorí dibar 70 lebelor guná asé. أيسرها, ebbe lamar lebel, asan guná. أن ينكح الرجل أمه. Nizor maar loge zena goijjé fán. Fortom serinir guná, maar loge guná goijjé fán. Endilla. Nobi alaihissalam Mehraj Corif gilde eçe juzuk behestor kissú obosta Allar kudurotir maiddome nobire dahái. Allar nobi formadde, añí deikílam de ekkán louwor doijja, rokto. Manúic uggúa eçe asorer. Hasar maze uggúa manúic fattór loi tiyari. Manúic íba aite aite hasa lof faile íba fattór mari age zeda asíl ere di felai. Abar aiyé abar di felai. Endilla soler de. Roktor doijjat, louwor doijjat asora diyé de. Huzure formadde, añí Jibrail fusár goillám, un hon? Jibraile formadde, هؤلاء من أمتك الذين يأكلون الربا. Cúdi lenden goitto de manúic. Onor ummotor bútore ítarar saza roktot asora dibo. Hasar mile. Kiyá? Ahérator saza duniyar duc loi kissú munasabot táke. Buddí hálai goijjé de, buddí bigari fool banai diyé. Gorib manúicore tiañ di, niyom moto di no faille, ham bale bañdí eri, hañdite hañdite rokto fore goribottú. Tuwai no de. Kiyá di zaibo? Goribor rokto. Hún sisi háiyos. Tor hasor moidanot rokto asora dibo. Iín hotá fúni cúdi lenden gorí diba, iín bad di félaiye. Allah formadde, nosiyot fúni zodi bad de, فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله. Za goijjé ta Allah saile maf gorí dibo, samne ibar Allah halali niyome salai. ومن عاد, tarforó firiyóre zodi kene din háiye haram ki óito, en gorí loti aiye, فأولئك أصحاب النار, un jahannam, duzokot zaibo de no. خالدين فيه, sirahal jahannamot táibo. Neil to dito no. Kiyá? Haramore halal buzile musolman no tái, kafer ói zaibo. Kaferor están sirokal jahannam. E saza. Ehón aiyó. Endilla saza óile saza ari huzur. Kintu foicá sára to ham no óibo. Bilding bañdí no faijjum. Bála hái no faijjum. Bála fori no faijjum. Añárar to ubbás kóraf ói giyói. Sedel bedel hái no fari. Moza sára tái no fari. Maha sára findi no fari. Ó, kintu ze mozar fore saza táke, saza ín monot goille moza bad diya za. Sudi lendenor saza mone goriba, duniyar moza bad diya niyaibo. Kiyór dhoil? Kuttar dhoil. Añárar decót grame oncole gór hodin asé de, kebar tebar nái gañra, barnamai gañra táke. Fiça banaile cit fiça, doroza sai oinor thalot fura di di há. Etonot kuñir aiyóre song dóre. Lellare, zibba tibbe leke, uggúa fiça doóna, añí tuáñre kutta noó né, raikká asé tán tákki de noó né, intin hoó de. Buijjá bokil, fiça no de. Luçi fiça óile adda siri mela de. Dui fiça dito no saá. Kiyá? Dui fiça mesol beci lage. Gañrar fóçottu deké. Natire hoó de, ikkár goró. Kuñiror muk foribo ya. Sai. No za kuñir. Kuñire hoó de engori, sek óile motor gilói, bosóre ekbar fiça banaiye. Fottí din hono no banai. Ar banaibo no hoói no fare, ze hísabe bokil. Uggúa fiça doké na. Saári. Buijjá hoó de no zabi. Buijjár tole ekkán hóri gasór añárar fat asé. Fat, fat. Fat sino na? Oin boiyé de boiyóre ineri. Hóskai hóskai yián nelaiyóre, galan meli, kuñirore matá fari felaiyó. En hoi zette maitto sar, kuñir giyói. Zai bessó dusar goro. Engori ura, fiça sára no táibi holi, aikká zor goi, hoó de fundor tolor fiça niyalaiye. Hono zaga me fador fiça hoó. Hóri gasór fiça, matá fari zaiboi. Dorhar nai, cit fiça, no háile no hái meri. Cit fiça no háile zat zaibo na. Bad diye ká? Façor bari, façor bari deki, kutta zodi cit fiça bad de, ó musolman, duniyar kabil ól, sodori sáb, mahazon sáb, duniyar bilasita goríbolla, tiañ foicá belainna kamot de manúic. Inor saza, haram háile duzokot za foribó, roktot basaibo, fooror dhoil tulibo, beci beci hotá ól asé. In zodi monot goró, façor bari hái zodi kuñire fiça hána bad de, ahérator azabor hotá monot gorí, cúd hána bad diba. Ek, bura maincór hotá hoilam de. Zuwan. Manúic zuwan óile diyan hotá zuwan ói. Ekkán óilde eto duk gorer ura, foicá hamar tor fuaye. Uggúa setta mobail sádde, loiká no dó. Smartphone. Ó hotá ekkán, tin tiya ham tam goró to, gana tana funibo. Video call zoldibo. Gain fene. Gain fene, gal fene. Ingrazi no zani to añára, se debe dóri zagói. Gal fene, gain fene. Uggwá loi zagói na, zuan fua. Allah rahmot gorouk bái. Abbure hoiyé de hotá gán. Badan golaiyé. Sona furittar nai. Há? Zuan hále ekkena gana bazana intin fúnto mone hoó de. Yián jazba. Hono zuan nai, satta mobail sára. Ó de huzur, ín hoiddé eri moloi ólor zala. Añára hara alor gorur guz marinné. Ó hotá ekkena gorí, somma bái ekkena gana fúni. Ei. Yián eri. Añára hara alor gorur guz marinné. Thík né bethík? En hoó. Gorur gus marile bendis diyóre gom goríyore. Ar noóile goru besiyóre, zora besi félai. Eto gunári nai. Gana fúnor, behaiya gana, tal bazana, biyafok ói giyé, zuan ólor jazba, kintu guz maridde gorur guz no, alor gorur no, onor imanor gusor maze gus maror, imanor gujja háli felor. Imanor dam beci né gorur dam beci? Imanor ki dam hoile, endilla sommelon arekkán laibo. Añáttun bol fori giyói, wada goijjí tinnán hotá hoiyum buli, ekkán ekkán kuitta kuitta hoóidde. Fisóttu tará randa mari dibo. Imanor gus. الغنى ينبت النفاق كما ينبت الماء البقل. Allar nobi formadde, behaiya ganaye maincór bútore nefakor sara tule, munafikir gas uçé. Bútore zodi kolobot munafikir gas uçé, ate, tenge, hane, sodor dike thela fari nefakor gula dóri. Imanor sarar gujja há lagi. Ó de huzur, fondita goron deri maik uggwá faiyó. Añára engori gana fúnidde, dine raite. Hanor maze lagai dibo óitai. Kiyóre fúnto no di, zar góte hálika fúni. Hó, ei foijjonto honikkattú munafikir gula, munafikir sara, tu ful futti de asé né? Ei moloi, dahá asé, enke sida manúic de asé. Kengori dahaiba, ó de huzur hoóidde ri, endilla misá hotá moloi ókkole hoó. Ei foijjonto engori gana fúnlam de, uggwá sara de ful no fuçe, fuitte no sinodde. Munafikir sara, nefakor jazba faida óibo. Munafikor jazba, لا يمسه إلا المطهرون. Ekkán hotá. Zar kolobot nefakor sara uçíbo, ibá Kurane Pakor hotá. Itar kolobor maze no lagibo, dóra foitto no, moza laito no. Iyáre Kuran hádis boyan gorédde, prai juwan ól, talib elom, ulamaye keram, din dorodi kissú juwan. Lokkó lokkó, házar házar, 35 tane de. Rim fain hade. Eilla manúic ótol duanor maze fore no. Añára zaibar cómot dekí, tin sair zon boiyóre cúnga cún tane dele no óiye. Honikka hoide, hoide yar maze uwa, uwa sorom loi kene zaiba né? Za. Tui no zaiba, hoide añí no nai. Tui ki hotá sos? Toóu bala firi aiyé, hoide bad den na. Bad tuai. Yá to hoton boiyóre, hoide ula be maze goli liyai, neli be kengori. Hasa tule, obostan jagi bari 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 dulu. Moza no lage. Maiyafua nasedde óile hasat boiyéne maze za. Hasa. Kiyá? Atikka sep tep felaile gat fuille ekka borkot no né? Moza lage. Hoton fune fozor nomaz fori belule man fune nozur ai. Gana bazana. Foiyot tosa. Okule añárar farar dage. Mog fara, Samma fara, Sak fara. Duniyar zedún hóraf fara bekkúniyot. Hono rait bad nai ki agor dage tosa e tosa. Ar ite hotte fottí masor maze ekkán ekkán tosa asé. Tosa asé ezzon no. Bicána uddú loi gura fua uddú loi zagói. E lamat boi fune de. Ei na bozor zaibo de. Ítara aiyér, añárar ekkán morkozor mosjid asé, iskulor dage, faáror uore. Ere beci bar añára sób guzari goribolla ailoi, añár baf loiyó giyé, añára beinna bozor táiyir. Ítara unti aiyér, añára inti aiyír. Foricito sakor fua uggúa, Mogor fua hoódde, "Mamu tarare giyé niki?" Óre baba, toóu giyé na hoódde. Añár to kiyá giyá, morkozot to idde. Ita ekta zodi óre giyé buli. Abar zete, tarfor din deikké sakor fua ibáye, añárar fuañti, óre kelas 7 ot mui foijjílam iskulot. Itar nam Twensi. Añára dubba tubba gat diya deikké de ite hoódde, "Awe, sótala to boro boro sói wala. Sótala to, sóitalam to hoódde, sótala to, boro boro sói wala." Añí hoódde, "Boro boro sói hoódde no, musolman óiye." Sób bagat dile, moloi ódde, musolman ódde. Eé? Moloi? Na musolman? Musolman. Ehón tobligor zate hono manúic zubba gat dile, hodún kema moloi asé. Une hoóde, "Ó bazi, ite saiya. Añára 18 bosór onna gorí, eddur lam di no fari. Ite silla kari, hoddur lam diye só na." Allahu Akbar. Moloi ódde na musolman ódde? Eén toñca sai. Gór bari sóoda. No zurai. Kiyá moza lage. Wazot ke zura, Kuran fúinle ke zura, moza ke no lage. Zibbar maze pelastik berai di. Ere uttú zodi solor gusso do, nunani no zaibo na? Zaibo. Hanor bútore behaiya gana fúni, kolobor bútore zodi berai zagói, Kuran fúnile moza laito no. Zuribo de, bora zuri. Añí buá gelailó, daitto ói zaibó de. Kuran fúinto mone no hoódde, moza no lage de, telawot goille moza no lage, maáni fúnile moza no lage. Kiyó? Nefakor ful, munafekir gula, hoói no fari. سنتے سنتے نغمہائے محفل واہیات کو، کان بہرے ہو گئے دل بند مزہ ہونے کو ہے۔ آؤ سنو یہ تمہیں وہ نغمۂ مشروق بھی، پارہ جس کے لانے سے طورِ ہدیٰ ہونے کو ہے۔ حیف گر تاثیر اس کی تیرے دل پر کیوں نہ ہو، کوہ جس سے خاشعاً متصدعاً ہونے کو ہے۔ Bekkún talebe elom ulama ókkol, maáni gorá no foribó, ene buzor. Ekká hotá, behaya gana fúinte fúinte hanor awa ói giyói, dilor moza buzá niyó ser. Yé munafek. Arekkán munafekor alamot. Gula fuitte. Ki? المؤمن في المسجد كالسمك في الماء، والمنافق في المسجد كالطيور في القفص. Munafek mosóit golile goóin fanit mas foijjé. Munafek mosóit golile fizarar bútore faik goille. Añára mosóit golile faik goille mane goóin fanit mas foijjé. Keéngori? Cúkkurbare gattala boi tái. Ótoba ekkána gorí mosóidot no zaiba né? Ere kissú boyan gorar uzure. Zasé na? Ódin añáttu moza no lage, no gole. Toóu bola zuri golile solom milai no tore dai. Ebbe niyot bañdí diya gole, há, solom milaibar age niyot. Tái to hána sa, fizarar bútore faik goille de. Imandar, azan diyé de age loti zaibo gorí, Kuran Córif forer, salatut tasbih forer, telawot gorer. Nomaz salam firai baade asarot tamam bori. Muazzine hoódde neela asé na ekko.